Isena ase screen yangu mwanchumuliri umanya nakoletera mangana y'Omoganone itwera mwanchumuliri tuchusanganere eyemo aseyemo oyo kuligekerogo ky'obujumbe ase constituency abo basi ibona boigo oleboniga omolike omunoso Organizing Secretary ase ekire kyombegete nete contractors kega ase county ya Kisii omurogorio n'Omoganone omweshimiwa. Thank you so much as well. Thank you, Brian. Sangane getaseni ya Ndizi TV. Tuwe haligile kamera ye gora ratu mwanchumuri ya iningo kia na ate vidia bande ya iningo kulinda ya korea tebera umanyani. Nchenda yuli bagari ya wate Ndizi TV. Congratulations and thank you very much. Asega asimuga asene wakora. Aso kuelimisha bantu baito. Na kubatebie keene. Samarieta ne nkuru ku Emmanuel noyo muguche noyo bungwacho. Egondo munyabiasara nandegonde nkoleta civil engineering mbwate biasara biane company ngokora building and construction echumo shimamo tatole baadaye anyway naiwa abantu bakukoroka nga bado ngoro kule mwangi mwangi rietelingerirwe to mweshimiwa mwangi ningo bado naye yekoro kungazimio na handshake. So mwangi ninche mwangi neletalia nelire official name and there was some intermarriage. Matabono Kenya yabono iga abantu okura arusi na nkuru ense mogete kwara to monto bande kero bona bagusika waida kero monta asirre wako toka nae kware around kwa wirete inde generation yanya kogendera. So Marieta ne bunara seke bande gale Emmanuel Mwangi Muguche. That's my very official name. Bada ne Organizing Secretary se ekombekia contractor ya Kisii. Yes. Mheshimiwa aba basi bangaki aba basi utonga bwana tubasa koleta mangana ali abantu bande bakora leta ngotonga I don't want to mention that. Aba basi we are very proud of ourselves and igotonga bwana utoraba ngaini na ndo utoraba abantu bamasikani kurukare umonte kara kuruku bwana okware gwetogi nga igoro muntu oisaine na ndo mugambi nchenga bwana so eliete nilitaligia ntonga bana bali bande bakora atema kora asararia babashi ko change buna batagete ko change so that they can suit them. Umweshimiwa kari kuri babasi ne constituency yetenene sana ayo monyane ngiyurete babasi nsemoki ya babasi Emmanuel yaruete sub county ya Nyamache ichire range manyakanite yekoro kunga borangi PAG ase kenyoro yekoro kunga bosansa omosansa ase nyumba ya babasi ne nyumba nene sana iruete kuru nyechekirugore gatirimboka mpaka ngare kabisa. So nchi nduete ase nyumba ya basansa na nka kabisa gera ali borangi ocha material ekenyoroge kurukunga bosansa village ali nonka sansa no to somete ali no to kinerete. So that is home and we are to elewete home biamono sana. Yes. Generation ya one ngaye chakeretero bado no abantu bamino urete gabo abantu bamintoro bonsi no barwete isokora ona ina kikoro isokora yane ekoro kwa ongwacho yigaga kabeire chief una babo senior chief babo nyandusi bali abakoro so nere ga kabeire chief kare na akagambire nande nkungo bakabekira magoti chindabo kabisa mama na ngombe paka nabo bali bogate chikoti chiabo paka bawo kona chirebina. So thereafter ekero baba igo and my father uyokoro kumuguche ore former councillor nere na chitaka ego nomini akakora kurubo nomine karakore gashingiya abantu be ward yaye bali ari koro kumachi mazuri kegochi ward bakamwakira chikura umsomi no bana yes kero bamwakira chikura nera akagendereria mangana ali isa yobugambi ona uti kunya chaka ya iso bono eliete elio matinza jina botokora aliriere buna bara ibanda bagoteba lakini kobo gambi bole ime yao na boko unga ki kangangwa konya abantu baino kubatambukia segete elinde na borobo magenda racha area locality ino because we've had opportunities bana Brian. Anyway ngokwana natora mangana asiasa ege kaketali ketami korbono. Yes. Umwako yewere nkayi na mwaka kuyiko ibole tunani ngayo chagire no amasomao. Emmanuel igaiboiro mwaka 1983. Enyibere 1983 ngakinera bosansa kairwa tkanasoma ikenye primary Kachis primary nere arenga aliange kere ya tuara bali linga competition ngakire kagenda kigogi na onkorete class 8 mwaka kigogi class 8 that is 1997 kana kuro kurororo nkagenda Kisumu
whereby matenga kirtu ari koirunga genda ase skuru gete moira ari no arachi konyora masomo maya ngasoa Kisumu day nabera Kisumu day ngagenda Kisumu boys emetukomake ngakora kwerende yane kurora form bado ni mwana kwintera kinanda babo Lions. Oh yes, Lions Kisumu Girls nero yare ngaria ngakiri ao mutanya barenge principal the famous mutanya ngakina watu aberete. That is where kakura kuroro pakabunangi chete Jomo Kenyatta University na onkoleta nenje degree yane kurwa Degree ya ntangani no kote Jomo Kenyatta University, yes. So mpaka buna tokorete ngachanga yanda nganya Nairobi. I changed the environment. You know, it's go so good to change the environment. Muraba kantenga njumu chu murabwa change environment kagenda oronga kole gasi yake ninkoleta na cash and carry tara ndo mheshimiwa Segas bado eskuru gaiga bado wakora mangana school na boy campus au abo mabarona kipange eskuru in fact kyarwa na norwete no mochipo pagambi kero no nye bono mu abwate mechanda mono timetio semu abwate bono kyara mangito mate mechia barai mbuya mamenyate ko bwate kana ngame chando ki Brian umuraria because amangana probably sana ase technicalities chikoba chi background chi abantu probably na ase mangana yebesa inch I didn't have much problem ase besa yoko beko muko ko shopping and the like, but school life was also good because we miss it even now because I used to socialize a lot to mira na bageraria to mira na baikuyo chikabira chonsi. By the way anye kabra na ndo ako interact na raisi na bagera no why aingwa nyato ko raisi yake gosi usabanga mbabate narrative eli abenga ake no manyete ngo moralia bunande gana bonko kambeke gere biasa na bonko lika because yes I can write ngo kamba kabisa na bonko boli ngaki nende Manuel yamanyeruge kabisa ika korage tuning kiliuma manyete korage kwa nako joluo gini jo maber. What is that omera aba gere na bantaba ya mummy ya wadwa miyo baba kura na kitete ko era baba chikura. Yes, that is it. Yes. But okay, family no bana kamwale. Kiara na rokero wan tuacha alingwa denga mwengina makokoti umino. In our family ase nyomba yaito otole my father gare a polygamist. So nyomba nero enene ne nyomba nero ya kabere. Nyomba enkoma eteke gusiki ngirikia. Mobucha ibuna mo na nyamesanju. Yes. So tuabwa tora bamura abaisike bale bane na intu tokaba abamura batatu. Yes. Oga interact na bagere akoromo gusi. Bado magoguli tabadae liya baikoyo. Yes. The big three ase to yake. Nyane ki happen? There was an intermarriage. There was an intermarriage in our family. In a larger family. Musubati umwabo babo minto ngina my father esaruete mumuro mwabo naro uri kuru kumwangi muikoye baikoyo mbasoge to. Okay. So ekaro basoko ba karo togo toke nse togo cha tokonyor by that time egatoka nero passion and you see baba ga mwanjete sana bagatabanga yaya oyo nere mpaka tumuroke mwangi uminto onere toko ile tari yaya. So whenever bakonda no bakubia sana batanga twalere mwangi uminto chiri. So they always very proud. Oh yes, Mount Kenya. Wiri mbwanya kwa wana Mount Kenya toro chimba kabajiri gotubwate sino siasa. So go bado na bantaba ya. Una bantaba mole. Oh yes. Book mwasa university ya Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta University ne university manyakanete ne university bwata masikani kivyake and na soeta ali tokakora koroborai ke twa koroborai boke. School ngwa koroborai ki ngwa koro. Students leader. I was a student leader in the groups, but I ndochi tikomana jikobe president university nyindi na wadichi president university buna abande. Na babo wino tanga yes, kange history ina korotaki. But we had this leadership church group and so on. Ina recommended up to this age. So Jomo Kenyatta is I salute my comrades and na university wata masikani kivyake. Makaki wa korto kurora. I did this was it's 4 years ago. It's 4 years ago. 4 years ago? Yes. Mheshimiwa igotulimo nene in short. Miaka ba minto ne miaka igotugayera no bogotwe. Baro no tole katika na masomo tariko era. Yes. Masomo tariko era na bako le degree entangani. You go back okole degree ya kabere. Unabona yo mwele na akole na hote na akorto yo muiso.
go yarenge ya leadership nero nakorete yo mwali university bado Jomo Kenyatta University. That is my university. Oh yes. That's where I did my last degree. Iko somerete university ningiriki igentege tangan kapso nkorete civil engineering. I did civil engineering ne endo nakorete Bachelor of Arts as a business administration. Mheshimiwa kirogulira mangana civil engineering mostly moja mwadi na kirogino koros chipara change buildings or civil engineering it's a wide na masomari wide. But ngochole wa specialize. Unabono inche mono nkorete gasyo kwagacha chipara na ronsomerete. Imbaro bakora amangano bo QS quantity survey bagokora valuation ye nyomba ye kuira materials chinganaiga yera ire chwe chinganaiga ngokora bari aina mangani chinyomba na into mangani chipara na botogo quantify to manga pare ne bega iga ge kuira chwe chinganaiga na materials chinganaiga. That is actually our profession. Yes. Yo chinga nginjite baka mwe kamata anga duration ye pare after 10 years 15 years. Correct. A lifespan ye para na botoko otenga kulingana na ga setwa gachete na materials tutumegete. Ye lifespan yaye ige koira 10 years was 15 years. Na depending, that's why okora very strict. Toko okaninga chigari chibwa to buli tobonga naiga nchiri go etapare ye nchanchiri. Tatigabono abarundi abange gosaba tumiki abange beach para bali ko bakin no kuligereria chibao chiri chibekira alia signage nere okaninga vehicles more than 10 ton are not allowed to pass to use this road. Nataka kushikilia hapo tarara ende break to koira na maanta inga manganage panane kwa chakrete kasi ayo ntangani kuna omo civil engineer asa mangana yechparu mwanchumuliri tutagenda sanganere emo aseyemo uyibono uchkurie kero kyobo jumbe ase constituency abo basi ase county ya Kisii uyiwekera boniga ore omo civil engineer nabo igo oromo secretary general so organizing secretary ase kyombe chikyaba contractor kega ase county ya Kisii ngora natore tagenda kusanga ama Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon kurbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwensu Bwomogusi. Omogano Camel Park Goko Waterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muritomono Bwobuharie Bwomogusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kubworogon kurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubukanigiata kubworogon kurbugusi bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache chindagira chikigusi niko cyachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obokima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chinde chinyinge babekengero eragere mutu inyore Ibianda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni bwatraye emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo enyanginara Numuntoyo momugima nechishilinki chimi ya isano Omuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomogusi
Ndizi TV obwansu bw'omugusi nchwa omorigeri omurobe n'Omogano nokoretwa asonenje Brian Sagini Isena kila gitukumune lya lero chinsabune cha lero niko tugusanga n'omunyangongo chire nguma gegasoro ngori turagusinse ito ya Kenya nonye isiko ya Kenya itula lero ningo nachiko gotengo tugusanga nere yemo aseyemo omweshimiwa Emmanuel Muguche uibo niko kulige kiro kyo bajumbe ase constituency ya bobasi mweshimiwa kutorage no mutumo konyo watikiro tenga amangana civil engineering na rosomerete utakitorara titangani kimo chaka mangana yo ku practice ose weswana na mangana yo engineer wa ndia ringa ngai wachakirete actually one yango kora basically I've specialized as a private practice lakini asoko gain experience ninkorete ne Chinese company in Nairobi for about 2 years lakini akarona acha ko usika kabisa na mangana ye biashara because our family monomono ne so yata sama ngane biashara you know biashara you always thinking what am I getting after na spend it igana and what are the profits and savings after kwa nyorebi interviews then I made a personal decision with the experience that I had gained from that particular company nkaranga nere buyancha ke biashara bya nenche bene. So I went to the bank nkanyora chipesa a loan nkaigoro bisiane nkanyora some equipments kagora ne chigari nkecho kokora gasiane nkachaka kobobono umuntu kurukunga a contractor. I went ahead nkaregister a company yana yo okoregas ku Jetmag International Jetmag International Limited. Jetmag. Yes. Give me it. Jetmag. Those are initials. Jetmag. Jetmag International Limited. In full, initials chingi minute. Those are a combination of family names. Yes, combination of names there. And so this company actually I've been able to secure some good business with the national government, especially sana. I've worked with yes, tole show yeke kusi. Na seki were biashara ne national serikali ya kitaifa. Ikoruku national government. A section seme ikoruku kura, ikoruku Kenya Rural Roads Authority na Kera. Kera monomono gekoro chipara chichi constituency chirichigo eta chi constituency michirami chirichinke na ndenchiro echinde ichiko bekwe maram gravel chiale munebira gita kero yali miru yabekwa emaram ekero yabekirwe twakorege ntugekoro kwanga compaction twabeke rora yasunyunta kabise para yaba abantu banya guhetera. So eyina chigasi na korakorire ma Ditangan king mapigo asweta ko kora chigasi ne chiga after school mete bo mono bokong bo especially kero monta ko school ai kero korte school ngai kwa obisi ndangan kwa chito tanga na jina je kuri gasi no mo engineer ga ganere ngai na chite Nairobi. That's why I said na chite Nairobi Brian nkagenda se company ya mo Chinese igabo nige kwa cho sabe gasi so komenta maso ona chite ko sabe gasi ngasabe gasi bakanga nkabe site manager for about 1.5 years. Nkamanya kuruororo ngaswa naro gukora kubatenera chigasi kune supervisor nkarayaya no I need to do my own business because mbataba Chinese na barobo bantu bakurusiko naba kongodi na barobo nkanyoranga I've gained enough experience kera ngenebo nchake biashara byane. Yes. Umwako yo kero ko chake biashara bya umwako manyane mbere umwaka ki igo nchake te biashara byane ibyo gwetenera nchi byeko manyane 2018 2017 na bichagete bone byane actually 2016 yes kero ko bado na yoromo organizing secretary sa ikombe kya chi contract se ka se rongoro tura kisi na kyaro kwa nyota se kwe kiombe kenene kya bantu mocha mwaju ni by the way kiombe kya ngara na ba injia ba contract angu sa engineer no mola se kiombe mushma amoske Brian muske by the na thank you very much for according me that. You're welcome. Ekero to chita
county government gose devolution nechagete 2013 2013 ekere chagete abande togokorera abantu bande chigasi ntuche tutokamanya nga opportunities inchirasigete muntu onde bwensi ogokora biashara you will always kutema kurigiringa nka yora nyore opportunity tukanyora nga county government chachire karo county government chachire development ne ngokorwere at the local level kulingana na kero wate company yao no takete okore gento gete gekorukunga pre-qualifications kero kwara etere stage yo register company chianchiru na serikali nga ebono abogo kore biashara byao kwagenda kwa kore gento gete gekorukunga pre-qualifications ase county ya more than county no okoro no ni sano kwa beka masakara au kwa batebye ni gasie ngokorande amasakara ko gukwanira igonga muise konyora ngasi mu gwa advertise ye na bongo qualify na omoko ngasi nkore. We did nkabeka Nyamira, nkabeka Bomet, nkabeka Kisii, nkabeka mpaka Migori na chikuchiko kwende county chinde. So ekero okonyora chi serikali china jo chiko cha tangase mirimo na bokoenda kwa beka mwashindana na abantu bande kuruchinse mo chinde cha Kenya kwanyora kwa bwire gasi bakwa kwa bakorera. So that is the process tu abegete na inche nkabeka nyora ngaya county chiabere chinkongo kana chiro che biashara chinde nchiri wakana chinde nini tukache tukarosie ngendo kurukunga aba contractor bagachamo akabura ninga bone biashara bitogokora nturi wakano emechando ya beiri serikali besa nchikora tiki koende county wate ugo I think no Brian no menyeta se county eno iroka for example county ya Gusii no manyete buna chi contractor chinyinge chinde chianyorte chi stroke echinde chigasira abande bakaruara because ya stress yes to abande bagakora maandamano gaiga left right center why esa ulio wakana kwa lengo kobe ekagera tukatengeri yo kubeka namo trosie ekiombe yo kwegerera ekorukwe association association na botonyera osetigo tuomera ntekisi hotel tukarosie kiombe tukaregister tukabeka machiko abarai bagachorwa abakogenda as executive maybe a governor nichi minister cha finance yachikubarwanirira so that is how we came together na ndembo na botu asugumire igo abande tu abakonyire paka bono iga tuisire gukora itam ai wacho tuko bo organizing secretary go sine elimu al badongo male kwale go tebunga hanu isaine actually ase botambe lichi ko se constitution ya association abana chama mbaro bakwelikia ekero belikiri bakachikura bachora barayi babo ntubwate chairman tukatwara secretary general tukatwara chi treasurer na se association yenyene ntubwate chi sector chinde chi welfare na soko abantu ko muntu ka asirire mwamokonya barwaire ko barwarire bakonywa ani nimo kanya ni ase yes association within the association yes so those departments are there then bono ntu abande twakiri chikura ngabona aye wakonya kobanga turo chingonya kobanga na ibuna ngonya kobanga mangana guchie constituency igokurukana na bongere gepao gyo kobanga bearing ni maninga ko ara berimo contractor ase kati chiga chiru ara kolere county ya Kisii tawe manyene gwikira boni ngempara kyora temwa mwaro sirio se mjengo kimwatere mwatere ni bosonka wetera company aga manya wose wetera abuna Emmanuel inche as an individual mono tinda akora kasi cha county ya Kisii chiga sinkorete mono ne chia chichipara chia national government eye kurukukera Kenya Rural Roads Authority chiro china bonko para chipara nga na akorre chipara Nyamira na akorre chipara ase county to ya Kisii ase chi constituency no ne chia obasi na akorre mpaka Bugirango maate elie kona maate chipara chonse na bekire tuabekire chimaram. So we've done ndakubarire chinyinge chinde ntanyare ko inyora igono utara na bokorere kibao mwete kero to kore gashiria nkobeka tole billboard because no nekero auditors bagocha nkurigirira barenga na batakonyoro no bakonyore epara gete ebekire kibao njera ke gotangasa nga e contract ekorete gasineye na akorete kilomita chingana iga ne pare ye kurukwelia tali yaye. Yes, those ones. Oh yes, Brian, we've done a good job. It's only that profit margins are very chirichinke sana, chire minimal. But we've done a job to akorre gasema to akorra make to annual experience. Number one,
ntuchieti kubeka nge faida busio serikali igekumureke gasi yae sana naende goikonya kore to specifications chire chira CBQ onye bakogotebi ngobeke emara muchinchi ibere oikobeke because yo bagocha bapima ocha igoro bapima no bugeka bamanya kugwakere sawa bagotea makara batyo kubeka ne chira ini chinga naiga babara so igoteri gento kende kiraisi ndo manga bangi bacha basimunga asimuna mu contract na maitenga makara bitimba ndo kubeka nana kumbe serikali nero kubatendo oh yes Brian amangana yegasi ya ende yonsi under construction no muntu na agache nyumba ntobugate gento ikurunga BQ iye kurunga bill of quantities ni chigachiri kitakire gokorwororo ogotebi kunambe yamo bune paranga okore gento ikurunga bush clearing ogendo beka abantu barabi ekoro konyoro sana rwamere mpaka rwachire para kagwa kore bush clearing wakora site preparation asina rokonda kwali kwagita kwabekana na chigali chikurara ese bintu bino bikurara ogota yagasere office ene yo operate koro kwamanya gukora kwamanya gukora gendo igoro ku grading wa ratinga yarema kwa chechai mwale mpaka mwakore paringima inye kebwate naende gati yari amanya kogote bono okonya gukora bune kogote kwamanya yes amachika manya na kogote number 1 correct number 2 correct buno gukora bago chaba check yari buna kigwacherukirie kiturakora gasi turwaka ige gwasamba gasi gwasambira muto iyo yete boso you are not going to be paid wikonya kora numa konyaka lazima onye kore nanda abantu bagocha go check tari omonto yo mogo check ne committee ya roads board egocha bakubwata ni kigali baiche ba check abantu barwete different offices ba check balenga no koreteke kwa manya wakana squeeze competition tiji ya bacha inana kwa moja mwaza iPhone jarabo ni kama nonche ndaka ko karo sinu tuna wata ya na aligo mocha na wato manyigete na technology gete let me tell you tengo taibono go jakara lero igo tobwate mentality ri ngaba Chinese na bangaina class to gochia na ba Chinese ke engineering ne kemo okay mbabwate birasi byabo egento gyo kaba Chinese babweta abantu ne sauri bakorire babwate experience nande babwate equipment ni chi machine kiri gento kiabo konyora bakoro babwate machine chao nyene kuburuge kogoto kwanye ngo babwate mixer yabe kubaburugeta yega machine ya umura lakini igo konyora bamura kabisa barusti sati balingete chironge mpaka mirondo ga na sati batugute kabisa ebe kuba birisi ko bagwa kebichiko hakuburuga umure shibito noko bako that is ekyoka na kibatu kugeta eso gotwara ibintu byokore gasi lakini standard ye gasi no nayo ewe ekena kito atakotaibia abantu kabisa bagene kabisa no nayo ewe gasi ri nando yesomere you will do better kubwana na ba Chinese. Yes. Mr. Emmanuel, creo que ya va no ya mogava no to county akisonga na zita tanga dual carriage. Si pare chora swasi ke tene dual carriage. Into mne kia somo wananchi ulio kawaida ngente kumne yingi community. Dual carriage ne pare ngale. Dual carriage buna bone yega sine kwa gachu iga ne ya Kisumu ebu atakisi ga junction mata egenda suneka egenda chikuunganisha na Tanzania. Dual carriage ne gali chigo eta chinyinge. Chikomnyoka moinaiga ni chindi chikomnyoka gwita iye bwat mono mate para to bwatega buna karo to bwataga para ko chimigori chigari chitu chipasi buno chimache banyamire chale komnyoka mpaka kagari gata cha kabisa anse yamanya gwita lakini one kerere dual napo kabisa abande bakomnyokerere ni chigari bere chikomnyoka gochia ni chindi chikomnyoka gochia ibiro trumbuka ibiro gutire motai komera e parere ngare kabisa ine re dual kale trumbuka ira mangana ye mwatange para fulani bantu mugusuji 10 times bantu gwetani para que tener un gwetani ere ndumne na kibi bibero bingi biranke bingi byo chabya oboto bauti mborobi ntobwate weight trailer kwa mfano trailer njire chikuru Mombasa chikobogoli ibintu byo kwagacha materials chibogoli chuma chindi to kabisa egari eringo ikere ya etase way bridge kere ya etire ya tene na igoro bara ne chitanire ngekorte oborite bwate ngakibongana upolito buna bolia egento gakore bintu biri bya kanu ere tubuna bone pare yaito ya nyanchwa kwari na yatagokire oite stadium mugao genda nyanchwa uchikosokaria masagara ipare ri yakoreki yatagokire teyo nke kore yatagokire
esa urie chigari chigoeto chibugorite ebinto ebinene ne parerie kero yagachitwe tiyagachitwe ebe kuchileya chielami chinyinge echakerunse a gravel kebe kubuya kebe compacted via to the level that it really required omanya kubeke eleye entangani elami entangani obekene ya kabere puna chipara chingale chiri chido kare jwate bachikwagacho so okobe kwa kaleya kama kanyerere kulingana ne budget chiwese chiri chiro nagiye kwa bawo kana ngayaya gali nene nchieta because yo bolito bwaga iga ugere abantu aba okoboko bakona nyagitari bakuruchi nyomba sobo ne chigali chinka baitire nagiye kwa togo bage twakana ngayaya gali nditonchieta tikachinde tochieta ne chinke chieta Mheshimiwa kwa rubona mana abo yobo contractor inki go chenjo tige gasie gento somerete o sea si aso mono se mwanya no bintu bikuyera umoraria Brian ngincho teya sobo mobora nyare go kobaga kati ebiasara kati ya ebiasara namagenderero ebintu ebyo bikogendamo inche bunango tara maiga mbwate opportunity yo gotara cross chipara na korde biasara byo gotara iga cross ko match na bintu binde ni manyata na inchase ni ndwete constituency esa abantu bale obwate seino ni mbwate seito ena kana ekero mbwate seito na inche ni nchore tabarai ekero ko yotara twara birengere bya siasa na nini abarai abatu achorete batu yeirie unabono tara so mubiekano a constituency yane yabo basi eyiye turumete mono sana gekwa nanche no mwaki ekura okurbo basi chilami nchiro roiroka to chakera mangane chipara because to konyara kogenda no murero mwire nyagitari nyagitari enye paranchi koratiki onye paranchi kali ngakiri kare tware kobugoria none meberekera abantu baito batusireiri twae bugori twabereka twae tibi tumo ime twatambuke jimba ko cyabande twachikobaye twachire kurigirirya tokogenda ka twanyono ni ntwa abantu babatenga yaya emechando yatokira kamuranche changa iga muga toichibesa engineer tokorere gento geteiga tokonyega parateyo paka obwati none omogano one gochimagega konyotara atwara mangana yo burai na ararimire chipara na nkurusie antugane gakembwate nechi machine cha nagenda na arime para yinsi asaro mheshimiwa irani okoboko chesa rega se ya soruete by the way Brian you are right na boko irani okoboko na bono toko irania you know ekentikiyoka kiagere na ararimire chipara na abantu boko na aba okoboko ngayaya umuntu natagete ndakobeka ndakuri ndete chi machine ndeme pare yasogo konya abantu bana baeteri nono mubere ekoba magosti ganko babange batenga mamoche mocha abantu emia osemia mbiri moche na makombe nebichiko toro sie pare twabwa twale manabaro bagokora na bana one chi misano isano bakoraki bagore sukari bachira nyomba kubwiriyo kubasera busa so ebinabye bintu bikebiko gara twaranga yaya Emmanuel enkaranga no uburai bwa toroboko tigango na inchenso egaiga ndole gusini nyore opportunity yo gokonya abantu bana ba basi mheshimiwa ntito ko muto natuju ko morobere ndete ngwachite etageke moyoka okwanero mwana inchi gosomo menyi bwense mo yabo basi nabo igomo gusionde bwense kurire tutumeka kamera ye devolution ya chiro mwana ominto abantu bari kiruga iga none county yito ya Kisii amagenderera akorirwe eye 2020 tutore elections tugo chigoswa igonta getena masikania manene sana hotevyo mugavano ito Elvis komwakera mbuya mono asobora yobuya akolera se Kisii county twensi ntori maraika kero muntu nabwate sawa koraki aguika obuya bwa omboro no bubembo koratiki lakini otemire okolere miaka ya 10 ambiende ngwa katore chikura egento yoka nare go chigosaba because inje no mosai without any malice tutari saliondeliyeta paminto nare kuburia ngaki abagakambare batogambeire kurubaga twirite chisukuru batokiniri batogambeire babere chi minister kakinto ligotebionde bebe Brian aba muraba buna inu bono murega indika na inu mokonyora libaga mokonya abana inchi kurwa stokoro ligeri kamera bono nteto kwa no mubasi mheshimiwa aba basi baminto mbuya mono sana inu na bantabaya twakorere gasi na inu ase twasugumire na ase binto bisaregete
tindi go chikoba let down go semba bekerens. I want to promise you nga oikatobwaterane tokore gasi twagache chipara chirichi akumbwa se chi akumbwa tuligi chibesa togoroki tomente chinde erinde bo basierabe abana banyore chisukuru abangina barusi gwe metungi motwe abande bangaine tumbanya ko rusi gwe metungi erinde torore bo basi egende to another level. Thank you very much and God bless you. Mheshimiwa, mnegeta seni ya Ndizi TV na nchibuna nchebene brand Sagini Isena ngote asante sana anamuna soto nyara chinga kinse buna mbune chiga na gusangana into muganoko na boigo amagania go na marorago usibo bochori uwo mwako yiga kwika chinga kichindi ni gotoka tevi otware chinga kichingi umwancho mulili oyini garenge umweshimiwa Emmanuel Muguche uyibone go kurikiro kyo bojume kurwase constituency ya bobasiko gure buna kwanire we gure buna kirite kwikira boniga asaje kurigi ekiroge kwikira chinga kichinde ase umuro muno yiga kure twazo nje brand Sagini Isena ni kumwe lero ngote twa chinga kichindi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asike kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omogano Camel Park goko bwaterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muri tomono bwobwarie bwomugusi chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kubwogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba targeti go chiremeremo numubugi ubukanigiata kubwogo nkurbugusi bikundo ontiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache chindagira chikegusi niko chiachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marugano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese
Omuyigoyo nigura chake chinsa ikome cha margoba na boigo ni watanye emeyega ya Valentine's Eve. Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano. Omuyigoyo noveye maseyemo aseti biao ya Ndizi TV. Bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiega chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywirete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asichitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 51224 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Jigosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gokorekana asibru bw'igigosori ao kurworogongo rwugusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kyanda goika chinso 12 cya Maragoba Jigosori imeya Ndizi TV. Jumapili mambia chinsa 12 goika chinsa 3 cya mambia nigo bono ya muganigwe asumurubyo bwoko motogyo monene umurubyo bwege singa na presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubyo bwege singa aiga no toko gochakiryo bwansoba senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma ya kwa tevyo mwana tigako imoki yeso nerot omwana nongi mokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigalia Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Kinuliwa wesipi